بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياته. بشبا عبارة معراجي أمي هناكي بحثا سيداي ملزبير كين رحمة الله عليه. اف شبا هانا شبا معراجي معلومة مسلمان را شبا قدر و قیمت لیا چکو پیغمبر علیه الصلاة والسلام دوی شویدا پیغمبر محزون بو، یعنی دیاما خدیجه وفات کر بو، ابو طالب حمایوی بو وفات کر بو، پیغمبر مالای مابو سیوی همجی ایگو پیغمبر 17 ساله مالا ابو طالب باوی امام علی مابو اوجی وفات کر بو، یعنی پیغمبر مابو وقت گو مبتنه چوبو طائفه محکه ما کسی ایمان نانی. پیغمبر علیه الصلاة والسلام محزون بو، جبوی گو کیفا پیغمبر وره و شرفا پیغمبر شرفا امتا پیغمبر. و شیوه خود تعالی جبرائیل شیا میکائیل شیا اسرافیل شیا پیشتی عیشای پیغمبر سوار کرن جمکه آنین قدسه القدسه الویدل تمام پیغمبر را گورش میش بویا درک عسنت کریا بویا امام الانبیاء جوید برفرفه معلومه جمکه حتی ور قدسه تثبیت قرآن خود تعالی عز وجل البراق وی سوار کریا جی قدسه حتی هر آسمانه برفرفه چویا، یعنی وقت حسن صور خود تعالی عز وجل وی بری حضور اخوا چویا حضور خوده خود تعالی عز وجل اف لمیش ویشه سر مسلمان فرض کریا که مسلمان اطاعه خوده و رسول خوده بکن اب هدیه گو خوده دایا که امرو وی هدیه شخوره قبول بکی. یا معلومه جبوی وی حرمتا وی شوه وی روژه اما اینجا بحثا سیدا جی سیدا محترم بو، سیدای ملزبر الشیخ عرناسی بو، اسمامه سیدا الشیخ فخردین بو رحمت الله علیهما، و سیدا ذات کی عالم کی مغزن بو، سیدا انسان کی علمی متقی بو، علمی فیدلی بو، سیدا انسان کی ولو شجاع بو، سیدا انسان کی متواضع بو، سیدا انسان کی قنج بو صالح بو. اینجا سیدا جانا معلومه دیتمش 5 دا 76 دا عمل با سیدا بو رحمت الله علیه. دوی تاریخ دا سیدا عمل با لبون از ملس الحدین هبون یکی خزخی عمل با سیدا بون. اینجا سیدا جانا جمره دشتغلی حالو او کوی درباس بوی حکایه کوی تشتکی گو دیت بو و هاتبو سریوی سیدا گو ما سوری تخوان گو چاخی سیدای شیخ عبدالرزاق رحمت الله علیه قزل تاپا سیدا حلیلا چاخی دما اما وی پاشه و گریه حلیلا یا سیدا میجید با سیدای شیخ عبدالرزاق مال قزل تاپا با سیدا بخوجی خوند. اینجا وقتی امش قزل تپاهات نمشون عرناسه اینجا بوی مناسبت سیدا گو ماتشکوته مگوالا مجبا سیدا شیخ عبدالرزاق تن و کرو سیدای مبوا گو جان از چما زیارتیاوی گود گو زبیرو چما درنگ ته گو گو سیدا گو استن درنگ ورم از خطالی ملی گو فقه تبولو بن قصورام نمزنا گود گو ولا فقه تبولونا. ایگو مگو سیدا مشتغلی دنیای هنا و امنه والانا و زاروکن شو بویا یا سیدا دگو وقتی مدبا سیدا شیخ عبدالرزاق تخوند گو هنگی یعنی مبینا و عزی ما اوت ما تخوند و ویجا روژا کم خونک دید و مگو والله سیدا میرو خونک دید گو زبیرو تا چه خون دید؟ والله سیدا مدی جبهه کلمه بو او جبهه تبیازیا قرآنه بو گو زبیرو تیب چوچ کی لیولی خونه تا ایم مازنانه گو سیدا جمره گو زبیرو زانه تعبیر خونه تا چیه گو سیدا چیه؟ گو انشاءالله تبع عالم کی باش. û tê êl ba min jî îcazê stenê. Ê malûm e ehlê Xwedê xeberê we tefaul in û malûm e men yu'til hikmete feqed utiye xeyren kesîren û itteqû ferasetel mu'minî însanê mu'min zekî ya yanî seyda ew ew cewher seydayê melezbeyê de weke ku dît û weke ku ew cewher yanî jê re bû weke tefaulê. Îca dibê seyda got em tabî melwê dê xwend ama got Sûrî sebra min nedihat ez Sûrî hatim. Got piştî ku em hatin ê ka îca 10 sal tê ve çê 8 sal tê ve çê çiqas seyda ew ne nayê bîra min ama seyda halo got piştî ku me xwend û kitêbê min gihane Qewl Ehmedê û em hatin Şeril Eqaidê û Muxteserê yanî got îca ma Çavê xwe geran li alimkî baş û em îcazê bistênin û îca em nîhayet kitêbê me xilas bê. Got gotin ku wela Seydayê Şêx Ebdurezaq malima Xelîfê Şêx Ehmed jî bû. Seyda zatkî mezin bû. Îca got em çûne ba Seyda. Got em çûne ba Seyda hingî li helê la bû. Got Seyda ji min re dersa min got wilo çend ew bûn ê malima feqih zehf bûn. Got Meyza golo ez ji dersê xwe fehm dikim. Got Zibeyro tê bîra te wextê ku em Sûrî bûn û te xewn dît û û gilo bû got min gola Seyda ji xwe aynen ez pey xewna xwe hatime. Got Seyda îcaza me da û me li ba Seyda îcaza stan. Ya Seydayê Melezbeyr yanî mutebehir bû temamê ulûma da. Yanî Çi meselê şerîetê te jê bipirsîbena, Seyda zanîbû, Seyda digot, Te ilmê mentiqê dersê Qewl Ehmedê wa dida, Muxni Tilabê dida, Seyda di mentiqê de wilo bû, Seyda di nehwê de wilo bû, di serfê de wilo bû. Yanî Seyda tefsîrê de wilo bû, yanî temamê ulûma de Ilmê Seyda weke hebû. Ya yek ji wilo ji teşkîlata ilmê Seyda wextê dersa feqîya dida got xeber digot nîvrê dihişt. Yanî digot ev cumlê ha cumlekî ya ismiye ya fi'liye nedigot. Digot ev cumlê ha cumlekî ya haliye gereke te bigotana. Wextê te negotana ya digot wela ev mubteda ye gereke te bigotana ya ev sifeta ya xebera. Yani wextê digo wela mubteda taxir hatiya, xeber pêş hatiya, gerek te cümle pêra tamam kirana. Wextê te nekirana, wela wexa gotem tala nekiriye, te ji dersa xwe fam nakê, tu guhê xwe nadiye da. Yani Seyda devamlî wilo zekî bû ji ilmê got got ra, dixwest got feqî fam bikê. Û Seyda ser feqîya zehf sekinî. Û Seyda insanekî malum e di ortê de yanî di vê bolga me de Seyda marûf bû her kesî got em ê çine ba Melezbêrê Ernasê çi şerîeteke ku hebane sulheke welatê me hebane dihatin Seyda siwar dikirin û dibirine sulha. Yanî heta gelek cara Şêx Xelîlê Serdêfê bi xwe jî ku dihat got baqine Melezbêrê Ernasê. Yanî Seyda Bolgê de marûf bû û gelek cara rehma Xwedê bavê me wa jî bê, seyda jî bê, selefê me bê. Digot di welatê me de sê malê mezin hene. Digot mala Şêx Fethullah û mala Xidro yanî ev Şêx Xelîlê Serdêfê wa û yek jê jî Şêxê Ernasê. Çunku alimê mezin ji wara bûna, gelek alim ji wara bûna û di bolgê de marûf in. Ya Xwedê Teala me bide xatirê we, Xwedê Teala meqamê we alî bike û lay dua Nebî Yusuf got Rabbena teweffena muslimen ve elhiqna bis-salihîn. Ya Rebî tu me bimrênê ser îmanê, tu me bixê hevalê saliha qenca. Ve axiru dawana enilhamdulillahî rabbil alemîn.